Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ali Jehovah ak kadinggan ni basam dohot asiniroham, ay siyan narobi do akkay, asaunang marsura-sura ak kamusuk kumidaaw, ali debatakku marhaporasat tuho doaw, sayunang paila au haleluya. Martangyang mahita, ali ama namin na di banuagijang para siroha na sumurong di sudejolma, dang diolani ho anak mo na sa saday, dilehon hodo iba na humokop hami, mamorsad dosa nami saha tuhaw na pinarsilangi, say patugo maroha nami, asa unang ganggu roha nami makaporsyay hasesaan ni dosa nami, asa unang madili hami ala ni dosa nami, alay asa posituturo hanami di asini roham nagodangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Maredde hita. Pati ni debata di minggu tasadarion imana tersurat di sada Yohanes 4 ayat 10. Di bagasan oddo holong ni rohai, dada hita makka holongi debata, ibana do makka holongi hita, jala disuruh do anakna bahe perdengganan pasaehon dosata. Ulangi hami, di bagasan oddo holong ni rohai, dada hita makka holongi debata, ibana do makka holongi hita, jala disuruh do anakna bahen perdengganan pasaehon dosata, idosahakna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata, laho mangulahon naho bartu pati nai, ali Tuhan debata say pargugoy mahami, mangulahon naho bartu pati mi. Amen. Marinde hita.
Tatopotima dosat tanagodangi tua dopan ni debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargo guna suhatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardo sanadang olon. Ro tujulum ni habang sahabadia umi manopoti jala menganggukod dosa nami. Masajuk warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroai. Dakku haholongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa tuddi nami dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami nang dusud diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasmu jala uhumamu hami. Tuhan matean seliling ni liling nai. Alai nama porus mahamin waing tu asini roham nagudangi. Mengidu sian nasaroha nami. Hasesaan ni dosa nami saluhukna. Sayurupi mahami paubahur roha nami. Alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si Pangulo hami dohot alani goarmu nabadiai. Ali Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Satokid dohu tinggal hokko alai papungupungok kumahomuse marhite-hite akka asini roha godang. Tagad dipapiar ni muruku hutabuniho buhikku satokin maradopokko. Alai marhite dengan basa saliling-liling na asyaku ho ninna Jehovah si paluaho hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Merendehita. Tajahama hatani debata
turpuk di hari Minggu reminiscereon imana tersurat sian Jeremia 30 sada ayat 30 sada sahatu ayat 34 tajahama margat tisoreng idama narodo akka ari sugut ninna Jahoba pukau kuma padan nai baru tu pinopar ni si Israel doho tu pinopar ni si Juda. Ai odo pada si bahenokku tu pinopar ni si Israel dung salpu akka arion ninna Jahoba lehonokku mapatikku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonokku doi tu bagasan rohana nasida asa au gabe debata nasida jala nasida gabe bangsokku. Songoni masahakna mertua mah akan atung mangihon hatani debata jala naupiopsa amin maredde hita Tahatidak koma haporseot tai songon nahina tidak kon ni dongat ta sa haporseot di sandok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na sohatu dosan na tumo palangit do tano
au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sedai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabigabia siya tod di porbadia, adorang soha bubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tubanwa turudong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanahi pargogo na soha tu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan badia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na maddok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Kur penguan inamar pelus.
Diudutima Kor Inakames.
Tabigi batiting na jinahahon ni amang sintua simangunsong. Shalom. Horas madihita salut namang inang. Titing ni Huriata sada Maret 2026. Naparjolo goarni mingguta sadarion ima minggu reminis cere. Topik jamita Balgado holong niroha ni debata di Portibion. 2. Berita duka di hari Jumat 27 Februari 2026 nunga marujung ngolu inang Juita Hertiana boru panggabean na hinabaluhon ni amang situa marusaha sinaga ruas sian sektor Sion, tutup umur 57 tahun. Pemakaman nunga di Patupa di hari Sabtu 20 Februari 2026 di Duri. Tatangyakon ma asa margogo jala di apuli tuhatta sude keluarga. Tolu ruas natabba mamuka minggu sadarion sada Maret 2026 tajak koma gabe ruas ni Huriata ima keluarga amang Jeplin Manurung inang Korpri Febriani Korri Febriani sitanggang dohot 2 yanakon nasida ima Jenatalin Manurung dohot Jonathan Manurung pida sian HKBP Aek Kanopan distrik 10 tolu asahan Labuan Batu registrasi kakak opat tolu opat masuk tu sektor Bethlehem tu ruas nai baru pinangidohoma asa jongjong di ingananna berarti mar minggu pagi do nasida sai gabe ruas nama ngoluma di nasida di Huriata. 4. Amplop dana di hari Minggu sadarion sada Maret 2026 dung sipul jamita di Patupa Huriata do papungu amplop dana tu operasional Huria. 5. Festival Kor Gabungan dina manomunomu jubileum 50 tahun HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur di Patupa do Festival Kor Gabungan di hari Sabtu 10 sada April 2026 nunga terbentuk be tim paduan suara sian Huriata laho madohoti ulaoni anggaran pengeluaranna rikot tu ulaoni godangna 24.150.000 khobar tu hasil haputuson sermon perhalado Kamis 26 Februari 2026 ditolopi do anggaran sumber pemasukan laho mendukung ulaoni. 5. A. Partisipasi sian ganu peserta. B. Basar dohot parkir mamuka minggu sadarion sada Maret 2026. C. Amplop dana mamuka minggu naro welu Maret 2026. Onom pertangyangan sektor. A. Dibagas di hari Selasa 3 Maret 2026 di sektor Sion
maringanan di bagas ni keluarga Amang Luddu Bostang Nainggolan Inang Eni Endang Sirait. Alamat PGRI Blok O nomor 2A. B. Di hari Rabu 4 Maret 2026 di sektor Bethlehem maringanan di Sopo Mehmet pinangidohoma tu sude ruas sian sektor Sion dohot sektor Bethlehem asa madohoti pertanyangani. Pitu, pelajar sidi tahun ajaran 2025-2026 A. Ujian tulisan di hari Sabtu 7 Maret 2026 di Patupa Huriattado ujian tulisan tu akka perguru Malua maringanan di gereja tahun masuk pukul 9 WITA. B. Ujian lisan di hari Sabtu 10 Maret 2026 masuk pukul 10 WITA di Patupa Huriattado ujian lisan tu perguru Malua di Joloni Natorasna maringanan di gereja tahun. C. Retreat pelajar sidi di hari Jumat Minggu 22 Maret 2026 di Patupado Retreat per Guru Malua tahun ajaran 2025-1 2026. D. Lepas sidi di hari Minggu 20 Maret 2026 di bagasan permingguan Arian di Patupa Huriattado maka tidak kon haporseaon tu sapulalu yanakon ni Huriatta dung sipul permingguan diuduti dohot namarulaon nabadia. Walu undangan kegiatan seminar dohot pembinaan remaja di hari Sabtu 7 Maret 2026 di Patupado kegiatan seminar dan pembinaan remaja di tingkat kuliah maringanan di gereja HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur masuk pukul 10.05 WITA pinangidohon tu sude remaja ni Huriatta asa madohoti ulaoni. Sia ibadah PND regional Sada di hari Sabtu 7 Maret 2026 di Patupado ibadah persekutuan Naposo distrik regional Sada maringanan di gereja HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur masuk pukul 10.30 WITA pinangidohon tu sude Naposo bulung ni Huriatta asa madohoti ulaoni. 10. Ibadah pemuhai seksi lansia di hari Senin sia Maret 2026 di Patupado ibadah pemuhai seksi lansia maringanan di Sopo Mehmet masuk pukul 10.07 WITA. 10 sada ulang tahun kelahiran dohot perkawinan Parhalado dohot sude ruas ni Huria Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas ni HKBP Balikpapan Baru nama Kalason di bagasan samingguon sada 1 Maret 2026 marlas ni rohama hamu makirim marbengek ni rohama di hapor suhon jugulhon hamuma martangiang Roma 12 ayat 12. Nomor 12 warta kewangan dohot warta ni naso di jahahon boima tajaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru dohot sektor manang link database HKBP Balikpapan Baru songonima titing ni Huriatta
di bagasan mingguon, di pasu-pasu tu hattama hita saluhutna mauliate. Tapapunguma pilihan sada A, dohok sada B, huhuk mahita marede. Oh, maaf. Kur ama.
Tapapunguma peliata sada A, dohok sada B, huhuk mahita marede.
kami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti roha do pikiran mo nabi, diwagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Horas madita sa na. Barita na uli dihita di minggu ta sa darion, ima na niyanet siyan buku Evangelium Johannes, Johannes bidutulu, ayat sada 1 ayat 17. Ujaw kami tuhita sa na sono tarsura isi. Tuhan Yesus doho si Nikodemus, asa adong sahalak siya nakaparise, si Tuhan ni Yahudi na margoar Nikodemus, na ro borngin manopot ibana, jadi didok mandok ibana guru nami, huboto hami doho guru na ro siya debata, ay daktar patupa agya ise, tadda songo na binahen mi, iya so debata donganna. Dungi nina Jesus mangalusi ibana. Na si tutudo na hudoko tuho, iya so tubu jol masyan gijang, taktar baheca marnida harajao ni debata. Dungi nina si Nikodemus mandok ibana, songo dia matarbahan tubu musihalang iya naong matuwa, tung haulahat sama mamasuhi siobeon ni inana asa tubuh. Jadi dia lu si Yesus natutu si tutudo nahodoko diho anggo so tubuh jolma sian aik do sian toddi dang habong atasa harajaon ni debata. Daging do natubu sian daging, toddi do natubu sian toddi. Unang malongang roham, ala hudok tuho ikut tubuh hamu sian gijang na mangulus do alogo do pak lomo ni rohana ibegi ho do parngongos na alai dang di botoho habor hatanna manang hasahatanna lausoni do ganup nang tubuh sian todde. Dungi ninna si Nikodemus mangalusi ibana song dia tarparjadi. Jadi nina Yesus mangalusi ibana ho guru di bangsa Israel dang dibotohoi na tutu si tutudo na hudoko diho huhataho kami do na hubotohami jala huhatidako kami do na huidahami gabe dang dijako kamu na huhatidako kami gari akan ditanoon huhataho tuhamu tak porsia hamu tung porsia mahamu molo huhataho tuhamu akan na di Banu Gijangi dang adong namanay tu Banu Gijang iya so nang tuat sian Banu Gijangi ima anak ni Jolmai na di Banu Gijangi hian. Jadi songon nang pinatibo ni si Musa uloki di halongonan song ni nang patiboon anak ni Jolmai. Asa dapotan hanguluan na sa liling-liling na ganup na porsia di ibana. Ay songonodo holong ni rohan ni debata di portibion, pola do anak na nasasaday di lehon, asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hanguluan na sa liling-liling na di ibana. Ay dang na disuruh debata anak na itu portibion asa uhumon na, naing paluon na portibion tahe, uban na disuruh. Ima saat na. Hurian itu hatta berilmu dan beragama belum tentu beriman. Tetapi beriman dan lahir baru ini sudah pasti berilmu. Jojodo topik pakatayon nadong di turpuk tahun di partikian sinoengon didok lahir baru, kelahiran kembali, manang pembaharuan. Pembaharuan ima perubahan. Didok akan amalo do yang dapat merubah suatu perubahan adalah perubahan itu sendiri. Asa molo didok lahir baru lapatan ni badong maptong perubahan. Adong pembaharuan. Ay torop do halak bersaksi pabuanong lahir baru di mana. Adong do ka selebriti, ka pejabat, aka
partai politik di dok dasida saya telah lahir baru. Alanido di ba adong sian ruas di HKBP ragu-ragu di haporsionna. Ragu-ragu di haporsionna mandok waduh tutu. Ay lahir baru wow nina. Ala saya dibereng di dok halak nung lahir baru wow. Waduh tutu na lahir baruon. So dia do bentuk na lahir baruon. Alani ma sadong do di ba sian ruas di HKBP yang dia mau belajar atau istilah nuang didok jajan rohani itu aka aliran gereja nasing ala yang go harwason na hot do di HKBP nakpe olo sipata marminggu sali-sali ai olo do jala jojo do soni ai marminggu tu gereja nasing alai dukpe setabi mate didok ma ruasnya HKBP do ami ina alania memang adong do halak sipata berpikiran ay tabudo mulu mati di HKBP na alania ala adong ad edde lo asalaho itu tong dah anggo di gereja nasing dah adong edde na songoni gereja yang lain adang minoto be apalagi bahasa Indonesia edde nate alai mulu di HKBP na tabuan mabigi edde lo asalaho itu jelas betul-betul do mati ini na ima pandangan ni halak nuaing dohoroa molo didok lahir baru. Do na didok tubuh padua halihon. Tauji majo lau manakasi taringok tutur puk tahun. Menarik nakin rosi Nikodemus borngin madapoton Tuhan Yesus. Nikodemus sahalak tokoh ni halak Yahudi sian golongan Sanhedrin. Onma tokoh di antara nasida, pejabat madohonon. Jadi sebenarnya walaupun dia malam-malam datang borngin-borngin, dang nama biar di mana. Ayai adong torok pada pesir mandok, nama biar di bareng halak di. Yang pasti dia berani mendatangi. Anggo mabiar di mana, datang ila foto nanti. Ila foto dok. Dia berani mendatangi Tuhan Yesus walaupun malam-malam. Pangajari di mana. Alai pangajari manukun tu pangajari. Omba guru ketemu dengan guru. Jalan molotayat nakin songon sahalak guru bolon di mana manukun tu Tuhan Yesus. Horoa saya dipayutiuk sini Nikodemuson bagaimana pelayanan sepat terjang nang binahan ni Tuhan Yesus dia ke pelayanan nai. Yang istilah nongon dia sudah viral. Semua orang sudah tahu bagaimana bentuk pelayanannya dan apa-apa saja yang sudah dikerjakannya. Jadi dak peso adong face to face tetap muka alai sudah do halak maboto bahwa Tuhan Yesus itu sudah melakukan A, B, C dan D. Gudang dong. Termasuk masih Nikodemus di son. Jadi ngade payuti mana? Taringok tu akah longangan na bedain Tuhan Yesus. Banyak tanda mujizat. Sian sini Nikodemus sodo molotaida gabe taruli do sadok portibion taringok tu statement haluoni. Ima di Yohanes tulis saplono nakin ay songono do holong ni roan ni batar portibion pola do anak nasadai de leon asa unang mago ganuk na porsia di bana asa hanguluan na saling-liling na di mana. Odo unok ni bibeltay. Ido banda ganuk Natal saya di Pajojor don bahkan dibain dalam bentuk berbagai macam manang ragam bahasa. Iko sudah do halak menghafal ala odo unok ni haporsioni. Jadi molotai dan akin sian terpuk tahun dong dipayut itu di mana Tuhan Yesus. Dia bertanya-tanya. Dia tidak mau labelnya sebagai pejabat. Ape dang adong nabi notona taringok tuna nidana. Pengakuan si Nikodemus nakin mandok dang tarpatupa agiaha songon tadda binahemi ia sode batadong anna dia duwe. Alai kabe de Tuhan Yesus mumse dia tului na tutusi tutudo na hodoko tuho. Ia sotubu jol masian gijang daktar baheca marnida harjauni debata. Ai guru bolondo si
Nikodemuson. Alai dipakai mana logika naman dok? Asongon dia do tarbay tubuh musihalak iya ng madua. Tung haulahot cama mamasui siyo boni ina na asa tubuh diat opanakin. Memang taringo tuha tutubu tu jolma dang adong halak no boto sate. Tidak ada orang yang tahu kapan dia lahir dan di mana dia lahir. Bohado perjadina neng tubuh. Tidak ada seorang pun manusia yang mengetahui di mana dia akan lahir, di mana dia akan mati. Namun kadang manusia berpikiran bahwa ia mau hidup selama-lamanya. Sehingga Allah desipata Tuhan itu hanya sebagai pelengkap di dalam kehidupannya. Odo banarau tubuh ro padohan ni si Nikodemus nakin, dia mengandalkan pikirannya. Bagaimana mungkin orang bisa lahir kedua kalinya? Adong doh ya hujah sada berita songonon. Adong masalah guru na ateis. Ateis, tidak punya agama. Isukum masih sianda. Ayang kau menurutmu, adong do Tuhani? Dalu dia lu si sianda matung bahadong do Tuhani dah. Buasa dah ngadong. Atong molo songoni, molo adong do Tuhani, hiado di daho Tuhani, hiado ijamaho Tuhani, hiado ho masih jalangan do Tuhani. Bah dakia dah. Dakia hujama Tuhani. Dakia masih jalangan kami. Dakia ude mana ni nasisianai. Atong molo songoni, dang ngadong Tuhani. Ima anggo menurut si ateison. Dongi murid naupe besuku tong guru nami hope wado usuku majo ang do pikiranmu inna tu guru nai bah adong do utokku dah adong do pikiraku ido bana boya mangajari ho ido bana gabi guru au ido bana gabi sisi aku atong di sisian nai musti tu guru nai hiado di daho uto mi, hiado di jamaho uto mi, molo adong do uto mi, badang ada kia utong, dakia ujama tong, dakia ujama utoku, dakia hui do uto, atong molo songon ni hope, nasong do uto mu, ini nama tong tu guru nai. Kau juga tidak punya otak. Kau bilang tadi tidak ada Tuhan karena kau tidak pernah melihat Tuhan. Kau juga karena nggak pernah melihat otakmu, kamu itu juga manusia tidak punya otak. Ini mana mah tu guru nai. Memang tung seboy do pikirata lau mengatusi debata. Tidak ada manusia yang bisa mengandalkan pikirannya untuk mengerti tentang Tuhan. Alani manakin di patorang Tuhan Yesus, bohado taringo tuhala nang tubuh siad gijang. Bagaimana orang yang dilahirkan dari sorga. Molo didok nakin diturpuk tahun. Didok nakin di ayat 5 dok di ayat 6 jadi dia lusi Yesus ma natutus situtudo na hodoko tuho anggo sotubu jolma sian aek dok sian toddi dang habongotasa harajaoni debata daging do natubu sian daging toddi do natubu sian toddi itu nakin jelas molo taida di ayat 5 1 ayat 6 di turpuk tahun alani moloboy musim mulak lahir kembali tu siyo ni inong na batar songon dia mah parjadine imang ko mangitor pikiran ni si Nikodemus gak mungkin gak masuk akal wado parjadine alai molotai dan nakin na di Tuhan Yesus ini bukan secara fisik alai pertodion do dang secara fisik neng dohonon na tubuh padua lion ima ditubuhon tod di porbadia do yang dilahirkan dari Roh Kudus marhite-hite haporsiaon mabbe kita gabe anaknya dewata. Orang yang dilahirkan dari Roh Kudus dia akan disebut sebagai anak-anak Allah. Jadi ikon adong mah perubahan yang mendasar. Itu benar di 2 Korintus 5:10 di dok molo di bagasan Kristus halak na tinopa na baru mai salpu ma pangalaw na bori na robi
gabi ma ne baru. Harus ada perubahan. Di mana kita mau meninggalkan manusia lama hidup yang di dalam dosa, dan di mana kita mau menerima manusia baru hidup di dalam Roh Kudus. Ikon radedo hita manadikon bakon nalilingi. Jala makanguluhon ngolo ne baru. Ido ne dio lakdison. Tubuh padua halihon ima mangalihon dirina asa diburi Tuhan Yesus dosa nai. Las pasaton ma dirina tu Tuhan Yesus gabi to di porbadia ma na mangalihon haporsiaon di bagasan paranguluanna. Molo songonido dia ma perbedaan. Dia ma parasingan ni halak nang tubuh pada padua halihon dohot halak naso tubuh padua halihon. Apakah orang yang sudah dilahirkan kembali itu tidak berbuat dosa lagi? Kalau dia sudah dilahirkan kembali. Tak songoni lapatan nanti. Dang nagabi dang merdosa bihalak nang lahir kembali. Alai orang yang lahir kembali disi mardosa imana tor dipangido do hasisa di dosa. Dia tidak menjadi pendosa selama-lamanya. Alana marhiti pangerupion ni tor di debata, dia berjuang dan berjuang mangalo dosa, menjaga dirina, unang dia dikuasai dosa nguluna. Dia akan berjuang. Karena kelahiran manusia yang pertama itu yang sudah membuat dirinya menjadi orang yang berdosa. Di situ buna berjuli, sudah dia berdosa. Tapi ketika dia lahir kembali oleh Roh Kudus, odo nama ben uluna gabi bargugu mangalo dosai. Nuaing muado asaboi sasalaki tubuh padua halihon lahir kembali. Molo taparonakin di ayat opati suku-suku ni sinikodemusi so dia ma terbaik tubuh musi ia halak naung matua. Nikodemus bertanya tentang metode bagaimana. Alus di Tuhan Yesus nakin dia 5 na tutu si tutudo na hodoko diho anggoso tubuh jolma sian aek dok sian toddi dang habongotasya harajaon ni debata. Dang metode na pinatorang ni Tuhan Yesus alai sada pribadi do ima aek dohot toddi. Itu dia yang dijelaskan. Aladi orang terbawa kita tuh pikirannya ke na asing nama dok bahwa orang yang lahir baru itu dengan metode cara yang tertentu. Narikot tapi bison bahwa hanya Roh Kudus itu yang bisa membuat seseorang itu menjadi lahir baru. Kelahiran kembali ini bukan bersifat pasif, tapi dia bersifat aktif. Molo tubuh padu halion. Ai molo pasif dos doi songon naidok sini Nikodemus nakin lahir dari kandungan ibunya pasif mai tubuh secara duniawi ada tung adong halak na mangido asa di tubuh nate manang moloboi pangido mangido banga tabo biate ai kalau bisa saya dilahirkanlah dari seorang ibu presiden manian omaku, namorajong manian omaku, pengusaha sawit manian omaku. Kan boido, molo boido songoniate. Kan nggak bisa kita minta begitu. Nggak bisa kita minta kita dilahirkan dari siapa. Tapi kita bisa minta untuk dilahirkan kembali. Boido. Jadi pertubuh di jolma tu pertibion pasif do, alai kelahiran kembali itu dia disebutkan aktif. Alani molo nang ditubuh padua liok kita dak pola ikon ta bain akan metode manang cara-cara tertentu. Ta pangido ma asa mangula to di porbadia di bagasan uluta. Olani ma. Di patuduan to di porbadia do nakin songon dia pangulaonna. Bagaikan angin songon alogo. Angin itu bisa kita rasakan tapi tidak bisa kita lihat. Ido alogo yate. Terbegido parangongosna
alai datung boya dong halak nama jama, mamereng, maniup alogo, tidak ada. Tapi dia bisa merasakan bahwa dia terkena hembusan angin. Ida moloteda. Jadi apabila dia bertiup, dia juga bisa bertiup kemana saja tanpa ada yang menghalangi. Ima taringok tu alogoi. Jalasoni maganup halak nong tubuh sian todi. Lapatanna bahwa memang di ganup inganan di segala tempat, di segala partikian mangula do todi porbadiai. Jadi semua orang bisa memperoleh pekerjaan daripada roh Allah itu. Narikot nakin tau ka ma asa mangula to di perbadiai di bagasan diri tahun. Tahapor siai ma haluan na pinaradi na dibata di bagasan Tuhan Yesus Kristus ay dakya lomorohan di bata adong mago jolmai. Idokin didok di ayat 10 onomi ay songonod do holong ni rohan di bata di portibion pola do anak na nasadai di lehon asa unang mago. Asa unang mago ganuk na porsye di mana. Asa hanguluan na saliling ni leleng na di ibana. Tuhan tidak menginginkan manusia itu hilang. Tapi Tuhan menginginkan manusia itu memperoleh hidup yang kekal. Jadi molo dihita akan porsya holan sahali manian mati ate. 2 hari mamangulu. Mangulu disi dilahirkan dungi taruli muse dihanguluan na seleng-leleng na. 2 hari mamangulu basa hali mamate. Unang gabi 2 hari mate sali mangulu ate. Unang gabi ngamate di portibion masuk tapi narokko muse mate gabi 2 hari mate. Sali ma. Jadi mangulu 2 hari. Jangan sampai mati 2 kali, sudah mati di dunia, mati lagi di api neraka. Tapi inilah yang menjadi jaminan bagi kita bahwa Tuhan tidak menginginkan mago akan aborsiai. Alai asa hanguluan na saliling-liling na di ibana ima diganup hala na porsia tu tuhatai. Jadi marilah kita menunjukkan bahwa Tuhan itu sungguh-sungguh amat baik bagi setiap orang yang mau dilahirkan kembali tubuh padu halihon narade mancakon haluani marhite pangulaon ni tod di porbadia di bagasan ngulunang. Amin. Martang yang mahita. Mole ate marohanami di ho Tuhan. Naung makakulingi hami marhite hatam na badiai. Pakkatayon ni Tuhan Yesus do si Nikodemus gabi tubuh sada rumusan haporsiaon disadok akan haporsia pabua holong ni rohan di bata tu portibion na mga leon anak na nasasadai sa unang mago ganup akan haporsia di mana asa hanguluan nasa liling-liling na dihami akan haporsia. Ido Tuhan nagabe jaminan di bagasan ngulu haporsyaon nami. Dinalaw mangadopi ragam niya kanamasa sa liling mangulu di portibion. Padileo ko jaminan di hami. Sa taruli di hanguluan na sa liling-liling nai. Ragam dope paraluan na ikon na dopan nami sa liling mangulu di portibion. Alani pataw jala pamo ng mahami. Unak kupangasaw kami gogo pikiran ng pabahenan nami. Alaya sinirohama na siya doktong kupangasaw kami. Isa dog gulmit ni ulo nami om. Pasu-pasu kami Tuhan. Dia ka ulon nami si ganupari di inganan na mara kami. Orasi jala patukma akan narikot di bagasan ulo nami. Pasu-pasu akaruas ni huriam. Na di bagasan habot ni roha. Amang situasi naga. Nang jumolo ni alakmo inanami nang buru panggabian. Homa na mga puli roha da pikiran na sida. Nakpengok-ngot pakilalaon na alay boy apulam mo na sida di bagasan asin ni roham. Karuas ni huriam na di bagasan parsahi to Tuhan
Sai lehon mapakirimon do pos ni roha. Boy tuktong nasida marsigatong tutangamu na sun badiai jala na marhuasoi. Jala boy do mangalion kesembuhan tuhalak na juju yang mau berseru selalu kepada Tuhan. Pasu-pasu akan nakon nami na mek satu na mangodang na daw na jonok siya kami horasi manasida. Leom haipason pertumbuhan yang baik, lumobi ma hidup takut akan Tuhan. Sabuin nasida gabi sibu alas ni roha di bagasan nguluna nang ditonga-tonga di keluarga nami kanup. Postora nami Tuhan marhiti padunganyomu jala panagunugomu. Isido boy tuturomo hami marhiti todim di porbadiami. Ali Tuhan dia kapakobasyon ni huriam di bagasan sa minggon. Paborhat mahami mangulohoni saluna di bagasa kolong dami do las ni roha. Bergandengan tangan boy hami sudia karuas do parhalado. Patu pa kanauli na denggan di tonga-tonga ni huriam. Boy marsanga guarmu, boy margogo hami gabesi tidangi. Marhiti hata ng pabahenan lumubi mahaporsyon nami. Asimaron Tuhan, Oma tangiang Pangiduan, dohot telehele nami, nahuso baho kami, holan di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuhan. Amin. Tapasa mapilian paduan dot amplop operasional marede nomor 10 tulu ayat sada do uduna.
martangia koma piliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si Leo nadinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasahatami masinelomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus si jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulho na rajawmu, itong-atongan ni Huriam doho di Portibion, buhay marohanami marhite-hite todim, salam mutadahami gudang misi leleomi tuhami, asalam girgir hami mado melihat tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang sa pinarbadia mga kuarmo, sa Roma harajawmo, sa sau malo maneroham, di Banua tungaon songo na di Banua Gijang, leho matuhami sa darion hanguluan siya pari, sesa madosa nami sondos panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami tugyon tu pangujunan, palua mahami siya pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodako Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor Roma damena tutodim. Amin.